Azul a xalti Nwara, azul a xalti Zahra. Musawi yuɣal ɣer sagi. Tamaziɣt Musawi. Ay, ruḥ ǧeɛleɣ ɛerqeɣ. Isem-is tqendurt-agi telsamt akka? Agi neqqar-as ɛruba. Agi. D taqendurt urin, yak? Taqendurt urin. Tinna n sufella d leksiwa, tin n daxel. Tagi d leksiwa, tagi d ɛruba. Yettma leksiwa ilaq ad tili ar ifassen. I tmeḥremt-nni, neqqar-as timḥerkiwt. Daɣen, lfeṭṭa-nni daɣen ilaq ad tili, yak? Ilaq ad tili, ilaq ad tili akken. Obligé, yak? Akka, tamnaḍt, acu n tqendurt tettwassen, neɣ timeḥremt i tettwassen, d llebsa n twaqurin did-neɣ deg ussan d-iteddun, ncallah daɣen ad d-nawi timeḥremt nniḍen, tqendyar nniḍen, akk tfunarin nniḍen.